وبين كامواد الجو في موتر جيتن زافير ان ان باز لا توت او فو كوتي ان تا ترافيك اون ويني تدفيني زين ديل ما مجيو سي يتنان ليكيب ايسي SST Special Striking Team. Je vais régler un problème. La police française, j'ai une expertise comme ça. C'était un tout bon week-end, les amis. Ciao.